namang kamana kun kuntramuk pungkaimuk phulani phulingai manung minute manga taramuk manin du su beri thakpadongna sor sangna chingakam tawba yai phutpagi mahidu ayukki breakfast matungda chamas taramuk thakpa yai thakdringaida laisona si sonbiba yai hey corona kawi lairembi ngasak na thona phajariba nangnadi uroi kalamni hauji kanse yamna chaukhulabanina hodong hon uiko nangina sakte bimgi gadagi mastoka thakmanai namu taibang miyoi besai nangon dagi hena patte sinang khangdra thubik tru nang hatopasi kaisu leiba natte amung bunong nang khangaudana mangki bangum namangkagi matik mayai sinan nang su thuna mangkro miram lendagi kainarasi handak mapoksimagi goodbye loisilakpada Chingi amadi natongi marks upa mi amaga 6 foot lapna leminaba paliba khong ani si lam helendaba hairiba chana lonsat ahum si isai oina saktokpa yai